Si nous sommes bien sur le ponton d'un port de plaisance en Gironde, la démonstration qui va suivre intéresse davantage le secteur professionnel de la pêche que celui de la plaisance traditionnelle. Pourtant, tout est parti de l'observation du kitesurf. Après plusieurs mois de mise au point, le résultat est là. Et imaginez un cerf-volant qui est original, c'est un cerf-volant statique qui n'a pas besoin d'être manipulé en permanence. Donc une fois qu'il est en vol, on n'y touche plus, il se débrouille tout seul. Tout de suite l'idée est venue que cet équipement serait intéressant et motivant pour des gens qui utilisent professionnellement leur bateau et qui consomment beaucoup de gasoil et dans des zones où ils pourront l'utiliser le plus souvent et donc faire le plus d'économies, c'est-à-dire les territoires d'outre-mer. C'est ainsi que notre inventeur a été contacté par un armement réunionnais pour équiper un palangrier de ce drôle de cerf-volant qui, une fois déployé, permet une belle économie de carburant. On adapte la surface du cerf-volant à la taille du bateau. Le cerf-volant de 200 mètres carrés pour un bateau de 20 mètres, il faudra compter un peu moins de 20 000 euros. Vous rapportez ces sommes-là, le prix du cerf-volant, à l'utilisation et les économies qui vont être faites, c'est amorti en moins d'un an. Une motivation environnementale et économique pour notre inventeur qui espère bien convaincre les armements d'outre-mer de s'équiper de son cerf-volant. Pour les chalutiers, les bateaux de pêche, ils sont tellement lourds qu'on utilise le cerf-volant pendant l'utilisation du moteur. Et donc là, on peut économiser 50% et avec le moteur en marche, on atteint des vitesses un peu plus élevées qui sont compatibles avec une activité de pêche. Si pour le transport maritime, l'idée d'utiliser des cerfs-volants pour réduire la consommation de carburant n'est pas nouvelle, notamment pour certains porte-conteneurs, à l'évidence, une niche subsiste pour équiper des bateaux de pêche de taille plus modeste, tout spécialement en outre-mer.